Melihat tema jumulo tapasahat tuado pan ni debata na mga letik kidihita bohita marlas ni roha. Tarlumobi ma dihamu abang nami kakak nami nang sude keluarga pe. Disilas ni roha munai kakak abang disilas ni roha munai dibagi hamudo tuhami saluhut na dong at tubumu na dong di kota Batam. Boru bere ibebere. Marhite siani abang ka rohami sian pungwata purba toga purba sa kota Batam. Magdohoti silas ni rohamuna marhite udang muna. Alani laho patol hason silas ni rohanami alarap marlas ni roha dohita di bagasat tikyon jala tangiang nami tujuluanon lam taridama las ni rohata di bagasat tikyon tu akka arina nengro. Jadi dison kami mewakili sian kota Batam toga purba kota Batam. Tasepakati do setiap adong silas ni roha nang dok ni roha pe adong do si pasahaton ni pungwata las ima naing nang pasahaton nami tuhamuna abang nami keluarga do kakak nami dison alay tung otikso sa dia penon na pinasaha ni pungwata toga purba sa kota Batam namar dongat tangiang doon abang do tamuka anggiat ma tua kaari na neng ro makorhon akka pasu-pasu na maragam di tonga-tonga ni perkeluarga muna. Lasongan ni manang dohonon nami tuha muna abang nami do kakak nami. Asa ador haduk kama togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo. Sai saur matua ma kakakku do abakku sahat ma tuna marnini sahat ma tuna marnono. Lasongan ni manang dohonon nami tu si Sandro nang paroman ni kami dison. Omma balgani rohani hami dongat tubum se kota Batam sude marlas ni roha jalan na martangiang dohami itu depan ni debata asa tuarina neng ro dihamu akka ragam ni silas ni roha alay asa roi na parjolo nakid di gareja nunga di pasahat na posona marhite akka hata ni tuhatta naso jadi sirang ia so sinarang ni hamatian. Tiap pamumay di bagasa rohamuna asa makorhon las di roha tuak kariran no. Napaduahon ingo ma pati palimahon yate. Asa martua ho ingo ma pati palimahon ni. Parjolo ma pasangap na tua-tua dah bereng ma pengorbanan ni na tua-tuai. Bapak do oma laho pagudang-udah kokoda Sandro do songoni nang paroman nami. Jalilas dongon nami ma secara singkat ma dohonon nami asabitang ma narumeris tu opun na sumorop di dolok ni purbatua. Asa pinit tani ulaut ta sadarion tu joloanon tu pahon asi do tolong ni rohani debata matong niamu anak pe atong riris boru petorop jalalas dongan muna sahat rodi nasaur matua. Tutu. Jadi adorang seuzalak kami hamu parjolo ma bendahara sekota Batam pasahaton songon silua. Sekalian menong abang, sekalian menong abang. Ido. Pasama. Pasat kami ma tu sektor Batu Haji. Oke, mulai tema di tasalu na ala nunga di jalo ima abang nami do kakak nami nungay pasada Tuhan nakening pamasu-masul nungay jalo hamu besiat tonga-tonga ni Huriana melalui naposona nakening uhut do songon ibadah pemberkatan ni nakening tung masalah surwatu tu sehingga manya tujulan nerok kamu abang dut tamu kakak selam di pasu-pasu Tuhan ma nikah rumah tangga muna jala dilihat Tuhan ma ahana pasita muna tujuan nerion telah ditabai Tuhan maka selas ni roha tu keluarga muna suang songoni tu bapa Tuhan nami umat Tuhan nami rodo kami
siat tonga-tonga ni punguat toga purba boru bere. Nadong di sektor kapling baron. Tung masay torok doy, biareng bapak tuara torok dahi tanah ro. Imana mengadopi song pesta pemasuk-masuk song ni adat nagok na mga ipatupa di Bagason. Jadi cenggek malam Tuhan tabay tu bapak tuan nami do mak tuan nami yak kemurna gajang asa bui saat tu nama tuan non bui menggendong cucu 7 bulan narion ima bui nai bui pasar tami bapak tua mak tua jadi oma bereng bapak tua mas haroni pungaton tung mas saya turup ape mamereng bahagia do dia roroni pungaton jadi bapak tua umat tua adong do naning sipasaton ni punguata ima di tunga-tunga ni keluarga songon anggaran nung patupa unangan no bereng hamu bapak tua do umat tua nilai na alana hita do napasaton non celah hita do napatupa honon celah untuk kita dari kita don jadi mulotung susah dia penon na boy pinasahan ni punguata ulilas maruhamuna bapak tua umat tua songon hatani si tua mana madokon bapak tua umat tua si titik main nasi gopa gorang-gorang pengarukna molotung susah dia pena boy pinasahan ni punguata toga purba boru bere sektor kapling baru saya tu hatta mana manggohi pasu-pasuna Emma tutu. cema umat tua na boy hata siap kami pengurus ni punguata oleh tema Tuhan mana memasuk-masuk kita salukna saat akad tu mengunjungi oleh